Тупӑш пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Кӑҫалхи бюджета пӗрремӗш кварталта мӗнле пурнӑҫланине, ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи ҫӗнӗ хушӑвӗсене епле пурнӑҫлассине Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта республика хыснин тупӑш пайӗ 10 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку 3% ытларах. Анчах та организацисенчен налук сахалтарах кӗме пуҫланӑ. Тупӑш илекенсем налук тӳлеме васкамаҫҫӗ-мӗн. Ытларах ку республика тулашӗнче регистрациленнӗ пӗрлешӳсене пырса тивет. Ҫапла юлашки 3 ҫулта парӑмсем сахал мар пуҫтарӑнса кайнӑ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шайра тӳлемен предприятисем те пур. Элитстрой компани, тӗслӗхрен, ӗҫ укҫи валли пӗтӗмпе укҫа-тенкӗн 2 процентне ҫеҫ тӑкакланӑ. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсемпе ҫанӑ тавӑрсах кӗрешмелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ку енӗпе республика ертӳлӗхӗн кӑна мар, район тата хула администрацийӗсенче вӑй хуракансен те куллен тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫне Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн хушӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Унта Раҫҫей экономикин тата социаллӑ пурнӑҫӗн 2024-мӗш ҫулчченхи тӗп ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ӗҫ хутӗнче йышӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра туллин пурнӑҫлама хатӗррине палӑртрӗҫ правительство пайташӗсем. Кунта наукӑпа техника аталанӑвӗ, халӑх йышне ӳстересси, ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартасси тата ытти те кӗрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.